Pendayong japun bala besadang tangamang alam. Ampun baribu dusana kali ampun masambana ninda angke tangan. Kalau ado beko jarum nampata usari lata dalam peti tolong buangkan kapa mata. Ko ado beko katonan salah jangan dibawa lo masuk hati tolong buangan ke belakang. Rami la vale rang salido, rami manjalang nyo pagi-pagi. Ko iyo kito malah kawacurito, antado sanamo jawak siko, jangan dibawa masuk hati sana. Rami yo bale rang salido, kok rami manjalang patang-patang, antado sanamu jawak siko, jangan basumu tapi rawang anu ketek malah tunggu di banda kok tinggi tolong rundukkan kok rapi disuji jangan berbelok jalan kalamba maka mi ketek jolong kamangarang kok salah tolong tunjukkan kok dapat dipuji jangan berdosa awak pada Allah banda kenado nang kadi bandakan kok yo banda orang kami bandakan anta sapi anta banio disandang badaga-daga makwado kabana kadi kabakan kaba orang kami kabakan anta ledapi anta pun tidur kok salah kami ndak tahu berdosa jawab pada Allah. Kenado sebuah mula curito ibarat mula pamenan mula lupa nan hitam kulit kok dibilang mula pamenan tu bulu rancak mula paminyo yo santiang bekaja memang jo namun tagak malah kepalo tagak cusari bana diantakan ciko bana na lupa rancak na muka na langalang awak rancak tentu pakai rancak kok tali tentu lah jale tali kalau dibilang bana kala-kala pati jo pera intan jo kodi kalain dibilang bana na lupa ku sawakatu badan ko rancak kok buki tak ado di nyonan tinggi kok lura tak ado di nyonan dalam awak rancak salah nyorape tujuh buki sembilan lura lupa tadanga kau tepuk jadi ciku bana laki
kisah lupa hitam kulit. Sawakatu mulai nyotu gea. Sawakatu bulu bakile, badan bakile bulu licin. Induk samang na sange sayang wana. Kentap pindak torantang panjang wana. Mapadole suatu masuk, anta malang anta tumujur. Anta talabi makan daging. Natumbuhlah cace di badannya. Tentu kasaki badannya. Kaluri bulu sale-sale. Mungkin ketumbuh kuruk di badan. Natumbuh malah kuruk di badan. Induk samang lah mulai banci. Tali kalab kalau simpan di lamari. Kala-kala indah dipasang lain. Karena bulu laluri. Nan salah lah mulai jarang. Ciko bana lah nasib lupa nan hitam kulit. Duduk samang indah sayang lain jangan. Mulai tinggi, kolura lah mulai dalam. Indah lu sama indah lah sayang lain. Bagolek lalu di dapur kok sawakatu badannya segi. Alun tantu hari kasiang. Nantali kalab alanya ambil. Goreng ayam lah siap menantikan. Samanya awak tu sakit. Kok makan aja lekar kawabiak lah siso nanya makan. Induk samang nan indah acu lai. Cuiko lah nasi lupa nan hitam kulit. Lah jarangnya sapu rinduk samang. Pagolek lalu hati abu. Bayi buah hati jahit. Oh na lupa kini jahit. Induk samang nan indah sayang lai. Barungi sajo dati abu. Na lain pulo kanyo cari nang bedo. Kok dapet lo nan samui nang gak ranca. Na lupa indah kanyo sapo lai. Gotu enei. Bana la nasi tu sana na lupa hitam kulit. Maka bayi buat tile sama seorang. Kok tadanga samui nyobao. Naru lupa bagole ate abu barungi lupa seorang diri jangan. Makok tadangale kawan kawakaja matalingo sajo lenyo nantaga. Kok bulu labi luri, nang badan labi kadikuro. Manangi di hati abu, di balik dapur talatanya jangan. Tapi kok
waktu awak sege alun tantu bakaja ketibu nang gulo saka lata sadio majang mata julu lidah sudah bakaja gulo ala tibu manantikan tapi sejak badan jatuh di kurun duk sama nginda menyapo lah yo tapi kok diibaratkan koma nasib awak cu itulah nasib kita laki-laki kaba ibarat lupa hitam putih kok sawakatu awak letaguk kok lura da adonan dalam buki tak ado konan tinggi kurang le banyak konan sayang badan lah barang suatu tentulah jarang orang nan sayang bukit tinggi tentu lurala dalam majalan badan lah payah ko anguk tentulah sasak itulah nasib tibo di kita yang laki-laki oh buyong tapi kalau dicancang namo tigo cancang elok ditingke dusana tigo tingke kok kita rantang curi toko bisa kepanjang tapi elok to punta nak nyosike tapi maratuk mengkudu di sumani nak taunyo ke ujung gurun baralinyo ke tangga koto sekete kadusana nan diwanakan antado tersinggung di kanannya jangan talantung di keturunan kami jangan lo dibari doso marami takaba pasakambang rami menjalang komapukulu minta jola umur sana samu panjang kalau ada kesempatan besok kita sambung pulau nang kaduan
channel kami kok di Seven Official. Nah, Tolong subscribe sebanyak-banyaknya agar kami bisa update setarunya ya. Setarunya. Nah, tolonglah di sana dia nanti rantau, biar nanti rumah, biar di kampung, seluruhnya tolonglah kami bersama-sama kita memaju negari di sana. Kecamatan Pantai Cermin, ladang padi Sayo. Nah, jadi subscribe.